Adiu. Come vai? Vai ben. E tu? As pas oblidat lo capèu? Ah non, lo capèu. Es en Arle que Guillaume Chevalier nos donèt rendètz-vos en cò de son amiga Sabine Mistral, la seisena reina d'Arle. Dau temps qu'aquelis afogats alestisson un novèl ensems, es l'escasença de nos balhar quauquis explicas istoricas. Lo costume d'Arle es estat lo meme dempièi la debuta que coneissèm li promièras particularitats. A just cambiat segon li mòdas e lis epòcas. Tot lo costume d'Arle es una istòria de mòda. Podèm trobar li promièras especificitats dau costume en Arle e dins sa region a partir dau mitan dau sègle 1800, a pauc près. E en jusqu'a la debuta dau sègle 20en, en jusqu'i guèrras, a la Promièra Guèrra Mondiala en particulier, lo costume va evoluar, va cambiar. Mes a l'onor per li pintres e poètas, lo vièsti arlatenc es reconeissut d'en pertot, amé tota una simbolica e d'una atencion dau detalh. A l'ora de vuei son de ribans d'aparar, mai avant se portavan ben toti li jorns. Donc vesèm ben qu'a la debuta son di motius un pauc geometrics, e après vesèm l'arribada di flors, di fuèlhas, coma aquí i a di fuèlhas, aquí vesèm tanben un parpalhon emé di flors, di ribambèlas de flors, coma aquò, e après i a tanben fòrça motius emé la natura. Aquí vesèm di cerièsas, emé la fuèlha, la branca de cerièsa, e di flors, li ròsas, aquí vesèm li ròsas emé li botons de ròsa. E per acabar, avèm dos ribans que son importants per lis Arlatencas, li ribans que representan li confrariás. Avèm aquí lo riban de la confrariá di Gardians de Sant Jòrgi, vesèm li jòus de gardian, lis aranjas, lis aiguilhetas. Lis aiguilhetas. Aquí i a marcat que antica confrariá di Gardians, li clavas de buòu, lo trident, lo morau, li sonalhas e tot aquò que representan lo mestièr de gardian. Li sonalhas di ròsas. Sonalhas di ròsas que representan tot aquò, la bovina e la rossatina, tots li mestièrs de, lo mestièr di gardian. Aquí l'estatua de Sant Jòrgi emé lo dragon. E lo riban d'a costat es lo riban de la confrariá di Santas. Per lo vièsti arlatenc, fau comptar mai d'una ora e mièja per se preparar, amé li diferentas partidas dau costume, de la coifa e d'accessòris. Per Sabina Mistral, que carga lo vièsti despuei l'atge de 5 ans e ne'n fa colleccion, es una granda promièra de se faire coifar e viestir dins un costume d'aquela epòca. E ara, lo riban. Permetre a Guillaume de me coifar es per ieu una ajuda, una ajuda e una transmission. Ai tres dròlles e es pas forcément aisat per mi tres dònas de me coifar perque ai una manada e mi dròlles son di gardians, di gardians de mestièr e prefèran lo fèrri au pinche d'arlatenca. Aqueu costume es una reconstitucion, podèm dire, d'un costume, d'un vèsti que se portava dins lis annadas a pauc près 1830, sus Arle, dins la region a l'entorn de la vila d'Arle. Aqueu costume es compausat d'en promier d'un cotilhon picat que se pòrta en dessota la jupa, la jupa en coton aquí, qu'es tot plegada emé de plecs que se ditz li plecs canons, e en dessota i a totjorn un faudau. Lo faudau sota lo reinatge de Louis-Philippe, emé aqueu costume, es un pauc mai estret qu'un faudau que se pòrta ara. Lis Arlatencas portavan tanben de fichús d'indiana. Emé li simplets que son estacats dins l'esquina, totjorn simplets, se fa e crosats sus la peitrina e estacats a la talha. I a totjorn tanben lo fichú de dessota blanc per protegir l'indiana e per completar fin finala lo vèsti completament, i a totjorn li belòias, l'elegança de l'arlatenca e per la gràcia, e totjorn l'arlatenca es totjorn coqueta, lo sabèm. E après, i a la coifa, emb un riban de tèsta de velós de seda. Aqueu riban es envirolat sus la tèsta en tres torns, e li ribans de tèsta fan a pauc près 1 mètre 50 per aquò. Lo vestir arlatenc es un art de viure. En Arle se pòrta lo costume, mai se dança, se canta e monta a chivau e es un art de viure.